Let us all turn to the Word of God this morning. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi a le. I want to talk about being empty, being broken, so that God can bless us completely. Ngaˬ awˬ to awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cehˬ peuˬ paˆ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ. Brokenness, being broken, being empty is the key to abundant life. Cehˬ peuˬ paˆ peuˬ ve, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve shawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A life that is satisfied and blessed. Nyi hk'aˇ suh tuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh bon naꞈ laˇ tuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve. This morning, I want all of us to look into the life of a person in the Bible. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Who learned from his life circumstances what it means to be broken by God so that God could totally bless him. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cehˬ peuˬ paˆ peuˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Jacob. Oˇ ve lehˬ Yaˍkoˆ awˬ lawn yoˬ. We find his story in the Old Testament in the book of Genesis. Chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ mawˬ hpehꞈ-oˬ. How many of us read the Bible? Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˍ liꞈ hpu cawˬ ve. Yeah. Jacob is a character in the Bible we find in the Old Testament. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ le, Yaˍkoˆ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. He was called of God. Yawˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ vawˆ tiˍ tsuhˇ teꞈ pa yoˬ. No doubt about it. Maˇ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ, maˇ yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. And he was eternally predestined to be a chosen vessel for divine purposes. Yawˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'a lonˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ naꞈ kaꞈ fuiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. But he had a corrupt and deceitful heart, just like ours. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ maˬ hk'a shuˍ shuˍ le, heˍ puiˉ ve ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Jacob must have met God many times in his life. Yaˍkoˆ chi yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laiˉ pawˆ mawˬ chehˇ ve. But there are two meetings recorded in Genesis that stands out. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kuiˉ piˍ leh nyi teˇ htaˇ nyiˇ pawˆ hk'e cawˬ le. Hk'a tawˍ lehˆ mawˬ g'a caˇ ve, mawˬ g'a daꞈ caˇ ve nyiˇ pawˆ hk'e cawˬ. The first was at Bethel, Awˬ lawn teˇ pawˆ chi awˬ hk'e leh Beˍtaˍniˆ teˇ hk'aˇ ve, where he dreamt of a ladder reaching up to heaven. Yawˇ suh maˇ maˇ leh, oˇ ve go tehꞈ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e ve k'oˆ ve mawˬ ve yoˬ. Genesis 28:10 to 22, we find that story. Chi ve caˉ daꞈ leh awˬ hkuiˉ puiˍ leh 28 ehˉ 10 te leh 22 awˬ hk'aw ngaˬ nyi mawˬ tuˬ yoˬ. The second was at Peniel, Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e leh Peˍneˍlaˆ k'oˆ ve awˬ ti a yoˬ. where he wrestled with God. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to G'uiˬsha pehˇ daꞈ ve. And so between Bethel and Peniel, these two incidents, there was a gap of 20 years. Beˍtaˍniˆ awˬ te leh Peˍneˍlaˆ gaˬ la ve leh awˬ kaˍ awˬ chi ve nyiˇ ceuˬ hpehꞈ aˉ ve awˬ kaˍ awˬ chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ 20 hk'awꞈ hk'e maw ve yoˬ. And a lot of things happened in these years in the life of Jacob. Hk'e te leh chi ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve ceuˬ cawˬ ve yoˬ. God was at work in his life to make him different, to change him. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te leh awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ peˍ piˇ pa piˇ ve yoˬ. So that God could bless him abundantly. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ G'uiˬsha tawˆ la ve hk'e le hk'a biˇ biˇ sheˆ te leh bon naꞈ piˇ g'a tuˬ htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Let us look into the nature of Jacob this morning. Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh teˇ geh nyi nyi sheˍ. How was he as a person? Yawˇ awˬ to g'a chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le. First thing, he was a grabber. Yawˇ chi awˬ hk'e leh awˉ lawˉ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw nyi yoˬ law k'o, vawˬ g'awˬ tiˍ a ve k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ vawˆ tiˍ a ve k'oˆ ve le. The Bible says that Jacob, when he was born, came out of his mother's womb, grabbing his brother's feet. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o leh, Yaˍkoˆ chi yawˇ paw la htaˇ hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le k'o, yawˇ viˉ paˍ ve hkui sheh htaꞈ g'awˬ tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ a ve. So his name was Jacob, meaning grabber. Chi pa taw leh yawˇ ve awˬ meh Yaˍkoˆ meh ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ g'awˬ tawˆ ve g'awˬ suhˆ teꞈ maˇ hpehˇ naˉ oˇ hk'e te tawˆ la ve. And that is exactly what he was. Oˇ ve yoˬ le, yawˇ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve a shaꞈ. He was always grabbing something from someone for himself. Yawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ pon g'a tuˬ ve, suhˆ tiꞈ ve, g'awˬ tiꞈ ve cawˬ ve yoˬ. I have seen a lot of children like that. Ngaˬ yaˇ yehˉ nyi a nyi law k'o, chi hk'e le cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a biˇ mawˬ. I have a friend, when he was a child, I saw him do this. Ngaˬ awˬ chawˇ cawˬ le hk'e k'o yawˇ yaˇ. So he would go to the shop and take all the biscuits and chips here. Yawˇ yaˇ shiˍ ve leh hk'e leh, mawˇ vuiˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai teˇ g'aˇ htaˇ, caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ le, biscuit k'oˆ ve hkaoˍmonˇ yehˉ teˇ g'uiˬ tehꞈ leh peuˇ hk'a piˇ cawˬ pawˆ pawˆ taˆ ve yoˬ. And put everything in his mouth again. Oˇ hk'e te taˆ ve ceh teˇ maˇ sheˍ, cawˬ mawˬ paˆ kaꞈ hk'a piˇ k'awꞈ hkaˆ keu a ve. And tell all his friends, "That is also mine, even that." Hk'e te leh hk'e leh, awˬ chawˇ kaꞈ heh k'oˆ piˇ leh, oˇ ve kaꞈ ngaˬ mawˇ mehˍ, oˇ nyi teˇ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve. Jacob was like that. Yaˍkoˆ kaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ maˬ. He was taking something from someone every time to keep it for himself. Teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ geh teˇ pawˆ le le teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ pon g'a tuˬ ve htaꞈ vawˆ tiˍ yuˬ tiˍ yuˬ laˇ ve. He grabbed the birthright from his brother. Awˬ lawn peuˬ paw la ve yaˇ paˍ a hkaw-anˬ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ viˉ paˍ g'a ve kaꞈ, yawˇ k'awꞈ yuˬ tsuhˇ laˇ ve kaꞈ. And later, his brother's blessing from his father. Oˇ hk'e te haˉ leh awˬ hk'e leh, awˬ pa chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ paˍ bon naꞈ piˇ cawˇ kaꞈ, bon ve kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ hk'awˇ yuˬ laˇ ve. He grabbed Rachel to be his wife from his father, Laban. Hk'e te leh awˬ hk'e leh, Laˍbaˍ geh awˬ kaꞈ Raˍhkeˍlaˆ ve yawˇ miˇ ma te tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awˇ yuˬ laˇ ve. And later, he took Laban's property and ran away. Oˇ hk'e te haˉ leh maˇ peuˬ sheˍ leh, Laˍbaˍ ve yawˇ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˆ g'a ve hk'e le g'awˬ vaˇ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e leh hpaw e ve yoˬ. That was his father-in-law. Chi ve chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ puˍ ve awˬ lawn yoˬ le. Secondly, Jacob was a deceiver. Hk'e te leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e mawˬ hpehꞈ le k'o, yawˇ chi awˬ hk'e leh heˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve. When Jacob wanted his father's blessings, he deceived his father. Yawˇ awˬ pa geh awˬ bon g'a tuˬ ve yawˇ hui gaˇ pa taw leh, yawˇ awˬ pa kaꞈ yawˇ heˍ ve k'oˆ ve. His father Isaac wanted to bless the eldest son. Yawˇ ve awˬ pa chi awˬ hk'e leh yaˇ paˍ uiˍ a k'o awˬ hk'e leh bon naꞈ piˇ ve law le. He was blind, he couldn't see. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to mehˆ chawˇ leh yawˇ maˇ mawˬ. The eldest brother Esau had hair on his hand. Hk'e te Eˇsawˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ te g'a ve chi laꞈ sheh htaꞈ shoˆ a nyi ve naˉ. So when he saw the elder brother was not there, Jacob put some skin of an animal. Yawˇ viˉ paˍ oˇ maˇ chehˇ pa taw leh awˬ hk'e leh yawˇ viˉ paˍ ve laꞈ sheh awˬ mvuh pfuhˍ hpehꞈ ve hk'e le te leh to nuˇ to shaˆ ve awˬ kuiˬ k'oˆ yawˇ k'awꞈ g'awˆ shuˉ ve. And let his father touch his hand. Hk'e te leh yawˇ awˬ pa cawˬ dawꞈ a nyi tcuh nyi ve le, awˬ mvuh htaꞈ htawˇ tcuh nyi ve. And when his father asked him, "Who are you?" he said, "I am Esau, your eldest son." Hk'e te leh awˬ pa chi na ve, Nawˬ a shu le tehꞈ k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, Ngaˬ awˬ hk'e leh Eˇsawˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Jacob was a deceiver. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh heˍ puiˉ. He pretended to be his brother to get the blessings from his father. Awˬ bon g'a tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw leh yawˇ viˉ paˍ ve awˬ hoꞈ ha hk'e le te leh ca awˬ bon g'a ca hk'awˇ yuˬ laˇ. Thirdly, Jacob was a liar. Leh awˬ nu ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'o, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh ehˍ hk'ehˍ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ yawˇ. He even took the name of God to tell a lie. G'uiˬsha ve awˬ meh teˇ hk'a gaˬ g'a yuˬ ve leh hk'e leh shu htaꞈ ca heˍ ve k'oˆ maˬ. The Ten Commandments for Israelites, it says, "Do not take the name of the Lord in vain." Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ k'oˆ ve, Nawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. But Jacob took the name of God and told a lie. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍkoˆ chi G'uiˬsha ve awˬ meh yuˬ leh hk'e leh ca heˍ ve shu. His father wanted to eat jungle meat. Awˬ pa chi hk'e leh heh puiˉ hk'awꞈ ve, heh puiˉ hk'awꞈ ve shaˍ caˇ gaˇ ve, tcuh piˇ k'awehꞈ k'oˆ lo naˉ. And so he said, "Go." He told his eldest son to get meat for him from the jungle. Awˬ viˉ paˍ hto piˇ leh hk'e leh, Nawˬ k'ai mehˍ, shaˍ ca bawˆ laˇ leh caˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. So that the father could bless the son. Oˇ hk'e te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ pa chi hk'e leh awˬ yaˇ bon naꞈ piˇ tuˬ. But Jacob overheard that to his mother. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh chi ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ e hto piˇ ve g'a kaˇ ve. The mother cut a goat at home and cooked it and told Jacob to take it to the father. Awˬ e chi awˬ hk'e leh aˉ cheꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ hk'e leh awˬ chiˇ k'awꞈ te leh awˬ hk'e leh, Heh, nawˬ pa ca caˍ piˇ k'oˆ piˇ. And so the father said, How did the meat come so quickly, my son? Hk'e te leh awˬ pa chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Aˬ htoꞈ ma te teˇ hkui teˇ kaꞈ shaˍ bawˆ leh g'a laˇ ve le ngaˬ yaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. And Jacob said, The Lord brought it to me. In Genesis 27:20 it says. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aˇ naˆ ve 27:20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve tehꞈ hk'e k'oˆ ve k'o ma. When actually it was his mother who prepared the meal and gave it to Jacob to give it to his father. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ e gu a ve meh awˬ chiˇ caꞈ le hk'e te leh awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ piˇ leh awˬ hk'e leh, Yaˍkoˆ chi awˬ pa ca k'awꞈ yuˬ caˍ e tcuh ve. Jacob took the Lord's name very lightly. Yaˍkoˆ lehˬ le, G'uiˬsha chi ve yuˬ leh awˬ hk'e leh, chi hk'e ca te heˍ ve yoˬ. He certainly had no fear of God. G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ yawˆ yaˍ ve kawˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve. He lied. Yawˇ heˍ ve. He was a liar. Yawˇ chi awˬ hk'e leh heˍ paˍ. Such was the nature of Jacob. Chi ve chi awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ yawˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yawˇ awˬ to hk'aw cawˬ ve yoˬ. A grabber. Yawˇ awˬ pon ceh teˇ va yuˬ ve naˉ, g'awˬ shuˍ ve le. A deceiver. Heˍ puiˉ ve. A liar. Ehˍ hk'ehꞈ hpehꞈ ve. Always looking after his own earthly interests all the time. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ leh yawˇ va yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ g'a ve yawˇ awˬ pon hpehꞈ tuˬ ve ceh g'aꞈ nyi chehˇ ve. Me, mine, myself. Ngaˬ awˬ to le, ngaˬ awˬ pon k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh tiˉ yawˇ g'aꞈ nyi chehˇ ve. That was Jacob. Oˇ ve chaw Yaˍkoˆ. He knew God. Yawˇ G'uiˬsha shiˍ ve mehˍ le. He followed him. G'uiˬsha yawˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. But that was Jacob. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw Yaˍkoˆ yoˬ. Let us look at the first meeting between Jacob and God. Ngaˬ hui Yaˍkoˆ leh G'uiˬsha awˉ lawˉ teˇ pawˆ mawˬ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi nyi sheˍ. Now Jacob had stolen his brother's birthright. Ngaˬ hui maˇ shiˍ chehˇ ve hk'e le naˉ, awˉ lawˉ pui paw la ve awˬ hk'aw g'a ve yaˇ paˍ uiˍ ve a hkaw-anˬ k'oˆ ve chaw Yaˍkoˆ yawˇ hk'aw yuˬ laˇ mehˍ. And this time, because the brother came to know and very angry, he wanted to kill Jacob. Jacob was running away from his home. Awˬ viˉ paˍ chi awˬ hk'e leh shaˍ la ve teˇ htaˇ beuꞈ jaˇ leh hk'e leh Yaˍkoˆ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ g'a kaˇ la ve htaˇ Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh hpaw e ve yoˬ. That night as he slept, he saw a dream, and God said this to him in the dream. Oˇ teˇ haˉ yawˇ zuhꞈ e leh awˬ hk'e leh yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Genesis 28, verse 13 to 15. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 28 le, 28, 13 te leh 15 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ paˇ lo huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Aˍbraˍhanˍ leh Iˉcaˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ zuhꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ chi nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve jeꞈ meuˇ hk'a shuˍ shuˍ maˇ jaˇ leh, miˬguiˬ chi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ geh chehˇ taˍ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ chi ve lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ maˇ piˇ laˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. That was what God promised Jacob. Chi ve lehˬ le G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ a ve. Even when Jacob had done wrong, Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to te yaꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, God was looking for ways to bless him. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh bon naꞈ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca nyi chehˇ mehˍ le Yaˍkoˆ a. And God told Jacob, I'm gonna give you the whole land here. Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. When we come from that village, we see the dust. Do we see the dust? Tuˇ teˇ hk'aˇ te laˇ leh chaw hui la teˇ htaˇ jeꞈ meuˇ teˇ hpaˍ nawˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ le. It's too much. Maˇ jaˇ. Can we count them? Jeꞈ meuˇ cuˇ ve nawˬ g'aw g'a leh k'oˆ ve, jeꞈ meuˇ awˬ meuˇ ve. God said to Jacob, Your descendants will be like the dust of the earth. That much I will give you. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ, maˇ jaˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ nawˬ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. And God said, "All the people of the world will be blessed through you and your family." Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve yehˬ k'a pa taw leh awˬ bon naꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. How does Jacob respond to God? Chi ve caˉ daꞈ Yaˍkoˆ meh hk'aˬ hk'e te k'awꞈ piˇ le. Let us look what he says. Teˇ geh nyi sheˍ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ma le. The same chapter, Genesis 28, verse 20 to 22. Kaˇ naˆ uiˍ ve 28 aꞈ yoˬ le. Kaˇ naˆ uiˍ ve 28 aꞈ yoˬ. Hk'e te leh hk'e leh kaˇ naˆ ehˉ 20 te leh hk'e leh 22 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. 20 te leh 22 awˬ hk'aw, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yaˍkoˆ yawˇ ka tiꞈ chi hk'e ve, chi hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh, ngaˬ pa ve yehˬ lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ, feuˉ laˇ deh laˇ ve k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ, chi beuꞈ ngaˬ haˉ pui shiˍ duˇ ti taˍ ve chehˇ kuiˬ chi ve htawˇ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. That is Jacob. Chi ve lehˬ Yaˍkoˆ yoˬ le. God is saying, "I will give you the whole land." G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. And Jacob is saying, "No, it's okay, just give me clothes." Yaˍkoˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Awˬ hpaˇ daꞈ le, ngaˬ aˉ po hk'a feuˉ tuˬ feuˉ la deh laˇ k'oˆ chehˇ. God is saying, "I will make your descendants fill the whole world." G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. And Jacob is saying, "No, just give me food to eat." Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha, ngaˬ a ciˉ caˍ laˇ taw laˇ k'oˆ ve. God is like that. G'uiˬsha lehˬ chi hk'e te piˇ ve yoˬ. He wants to bless us with so many blessings. Yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. But we tell God, "No, no, no, it's okay. Just give me some clothes, some good clothes, some good food." Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Maˇ maˇ maˇ, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve aˉ po k'a ciˉ feuˉ a laˇ le. Hk'e k'o hk'e leh daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, awˬ chi awˬ paˆ teˇ hpaˍ a ciˉ piˇ laˇ k'oˆ ve. Jacob was just thinking of his own selfish pleasure for today. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ, yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh dawˇ chehˇ ve. And because of such a narrow vision, God's purposes for his life were delayed. Yawˇ mawˬ ve chaw maˇ k'ehˬ leh i jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ te piˇ tuˬ chi awˬ yanˇ ceˇ g'a g'awˬ suhˍ ve. God had to wait for 20 years G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh 20 hk'awꞈ teꞈ ma awˬ yanˇ g'a k'awꞈ law ve. before Jacob was willing to take his mind away from the things of the world and put it on God. 20 hk'awꞈ awˬ yanˇ yehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ leh awˬ hk'e leh, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca ve, oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ tuˬ ve htaꞈ 20 hk'awꞈ teꞈ ma awˬ yanˇ yehˇ ve. God is just ready and willing to bless each one of us here. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ceh hk'awꞈ bon naꞈ laˇ gaˇ ve gu hehˇ peuˬ ve yoˬ. His blessings are for his children. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bon naꞈ piˇ gaˇ ve. And even if we are not good like Jacob was, Yaˍkoˆ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, God is willing to bless us. G'uiˬsha lehˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yawˇ gu hehˇ ve. But maybe it is us who says, "Wait, God, I don't need your blessings." Yaꞈ hk'aˇ maˇ shehˍ ngaˬ hui hpehꞈ puiˉ a naˍ le, G'uiˬsha-oˬ, tcuhˉ law laˇ sheˍ mehˍ, nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ chehˇ tawˍ baˬ chehˇ naˍ. We may not say that, but in our actions, we are holding on to something that God cannot bless you. Ngaˬ haˉ k'oˆ jaw k'oˆ ma neˬ, nawˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ tuˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te chehˇ ve taˇ heˆ. Teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ aꞈ ceh nawˬ nyi hk'aˇ suh leh k'uˉ tiꞈ pehˇ tiꞈ leh yuˬ tsuhˇ a ve le nawˬ ka ve awˬ kaˍ nawˬ maˇ heuˆ gaˇ oˇ ve aꞈ ceh nawˬ a yiˇ te chehˇ ve k'o. Christian life, I know, is not always easy. Ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve k'o le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ te k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve maˇ sha. But sometimes it's us that makes it harder. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ huiˉ maˬ awˬ to k'oˆ ma le leuˉ leh awˬ haˍ ve awˬ ceuˬ te keu paˍ. It is our habit sometimes. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ puiˉ. It is our sinful nature. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui ve venˇbaˆ ve a shaꞈ. God is willing to lead you to blessings, abundant life, but you're saying, "No, God, not now. I want to do this first." G'uiˬsha ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai leh biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le, G'uiˬsha, maˇ heˆ sheˍ, maˇ heˆ sheˍ, G'uiˬsha, ngaˬ chi hk'e te gaˇ sheˍ, ngaˬ chi hk'e te a shaꞈ. Same with Jacob. Yaˍkoˆ hk'a shuˍ. God was saying, "Come here, Jacob, I'm gonna bless you. This whole thing is for you." Yaꞈ, G'uiˬsha chi hk'e le Yaˍkoˆ hk'e k'oˆ ve, Yaˍkoˆ chaw la, ngaˬ nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ. But Jacob was saying, "No, God, wait, my clothes, my food, my family, my land first." Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ hk'e k'oˆ le, teˇ hkui yeˬ teˇ chi hkui G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tcuhˉ law a sheˍ, ngaˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ, ngaˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh awˬ kaˍ nu ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ. Maybe we are like Jacob even today. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui chi Yaˍkoˆ hk'a shuˍ ca shuˍ chehˇ tuˬ heˆ. God is just looking at you and wanting to bless you. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Bon naꞈ laˇ tuˬ ve aꞈ. But you are still holding on to your old habits. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ nawˬ maˇ hpehˇ baˬ gaˇ lo ve ceh nawˬ suhˆ te ve. So God is stopping and waiting for you. Hk'e te leh G'uiˬsha chi jehˇ leh law taˍ chehˇ sheˍ ve. It took 20 years for God to bless Jacob. 20 hk'awꞈ tehꞈ ma awˬ yanˇ yehˇ ve le G'uiˬsha chi Yaˍkoˆ awˬ bon naꞈ piˇ g'a tuˬ ve. And in order to fulfill his promises to Jacob, God had to discipline him severely. Chi ve caˉ leh leh G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ gu g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha chi henˇ chaweh te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taiˍ leh gu piˇ ve yoˬ. So from the first meeting in Bethel up to the second meeting in Peniel, Awˬ lawn teˇ pawˆ le, Beˍtaˍniˆ te leh awˬ hk'aw leh Peˍneˍlaˆ hk'a gaˬ ve G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, which took 20 years, awˬ yanˇ 20 hk'awꞈ tehꞈ ma yehˇ ve. God started to discipline Jacob's life. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ gu piˇ ve naˉ awˬ meuˇ meuˇ te leh gu piˇ ve. Because God wanted to give Jacob the best that he had for him. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ gaˇ ve pa taw leh, Let us look into some of the lessons Jacob had to learn as God disciplined him. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ gu piˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ g'a henˇ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh nyi nyi sheˍ. When he ran away, he went to his uncle's place, mom's brother. Yawˇ awˬ to hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ awˬ puˍ geh yawˇ k'ai leh oˇ ceh chehˇ ve. So his name was Laban. Yawˇ oˇ ve hpaˇ chi awˬ hk'aw leh Laˍbaˍ meh. He was a very shrewd and cunning person. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh k'awꞈ lehˆ jaˇ ve chaw le, awˬ lehˆ lonˉ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'o. At first, when Jacob came running, Laban said, "Oh, my nephew, come, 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 and come, you can eat the best food." Yawˇ k'ai leh awˬ hk'aw leh Laˍbaˍ mawˬ laˇ ve htaˇ, Awˬ haiˬ paˍ laˬ le, laˬ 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 laˬ, ngaˬ k'awꞈ caˇ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. But after one week, Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ hpaˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, the uncle came to him and said, "You cannot stay home for free." Awˬ puˍ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, Nawˬ chaw a hk'e le le chehˇ leh chi hk'e tiˉ te caˇ maˇ hpehꞈ mehˍ leh. So Jacob had to say, "What can I do so that I can stay here?" Hk'e te leh, Yaˍkoˆ k'o, Hk'e k'o ngaˬ chaw g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ le. And Laban said, "You can take care of the sheep in the mountains." Oˇ hk'e k'o chaw yaw teˇ hpaˍ g'aꞈ leh cawˇ hk'aw hk'oˆ taˆ-e le. So Jacob agreed. Oˇ hk'e te leh Yaˍkoˆ chi hk'a cawˇ nyi ma loˍ ve. Now, Laban had two daughters. Laˍbaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve mehˍ. Leah and Rachel. Raˍkeˍlaˆ leh Leah. Leaˇ. Leah was the eldest. Leaˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ viˉ ma. And Rachel was the youngest. Raˍkeˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh awˬ nyi ma. And the Bible says that the youngest, Rachel, was more beautiful. Leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Raˍkeˍlaˆ awˬ nyi ma chi daꞈ jaˇ leuˉ-a k'oˆ k'o maˍ le. I want to see all the men who are married. Ngaˬ awˬ to chi ve caˉ daꞈ ve shiˍ gaˇ le chi mawˬ ve naˉ. Oh, not married. Married? Married. Who are married? Men who are married now. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ-a ve le. Yehˬ k'a cawˬ ve awˬ miˇ ma heuˆ ve chaw laꞈ sheh sha nyi. Oh, okay. Who is the most beautiful girl in the world? Hk'e k'o nawˬ awˬ pon yoˬ law k'o hk'e leh, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma meh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le. You have to say it. Nawˬ g'a k'oˆ ve mehˍ le. Yeah. Even for Jacob, the moment he started to stay in his uncle's house, he saw the most beautiful girl. Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ loꞈ-e leh yaꞈ le, awˬ puˍ geh loꞈ-e leh chehˇ-a ve kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma mawˬ-e sheˍ. He fell in love. Oˇ hk'e te leh haꞈ sheˍ ve hk'aw haꞈ sheˍ ve. So he goes to his uncle and says, "Uncle, I want to ask you something." Hk'e te leh yawˇ awˬ puˍ geh k'ai leh hk'e leh, Paˍ hto piˇ, ngaˬ hpu ngaˬ nawˬ geh teˇ ceuˬ lawˬ gaˇ. Your daughter Rachel is very talented. Nawˬ yaˇ miˇ Raˍkeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh a lo laꞈ shawnˍ laiˉ ceuˬ cawˬ. And I think I like her. Ngaˬ dawˇ ve ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ hehˉ dawˇ cawˇ hehˉ. Can I marry her? Ngaˬ yawˇ htaꞈ heuˆ hpehꞈ ve leh. What do you think Laban said? Nawˬ dawˇ nyi Laˍbaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ hehˉ le k'o, Of course, he said yes. Yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ, Oˇ, hpehꞈ ve yoˬ le. Jacob was very happy. Yaˍkoˆ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. But then Laban said, "What will you give me?" Hk'e te leh, Laˍbaˍ kaꞈ k'ai k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, Nawˬ ngaˬ htaꞈ ma k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ. And Jacob says, "I will work for you for 7 years so that I can have Rachel as my wife." Hk'e te leh, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ puˍ Laˍbaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Ngaˬ nawˬ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve htaꞈ kanˉ suhˍ hk'awꞈ te laˇ k'oˆ piˇ. Any of the husbands work for 7 years for your father-in-law to get your wife? Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ leh, nawˬ miˇ ma g'a tuˬ ve htaꞈ nawˬ puˍ nawˬ pi htaꞈ kanˉ suhˍ hk'awꞈ g'a te piˇ ve. Jacob worked for 7 years. Yaˍkoˆ cawˬ suhˍ hk'awꞈ na ma kanˉ te piˇ mehˍ le. And at the end of 7 years, Awˬ leh meuˇ suhˍ hk'awꞈ gaˬ la teˇ htaˇ, they get married. Awˬ miˇ ma g'a heuˆ ve. Party, singing, dancing, drinking, eating. Dawˬ ve le, hk'e te leh pawehˇ lonˉ te ve le hkawˇ k'a ve yoˬ. And they get married, and Jacob brings the girl into the room. Heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve meh htaꞈ awˬ hpehꞈ oˇ ve le yawˇ miˇ ma shiˍ leh pawehˇ hk'aw lo e ve yoˬ. Opens her face. Oˇ hk'e te leh mehˆ hpfuhˇ beh ve hpa oˇ ve htaꞈ yeˬ a nyi ve. It's not Rachel, it's the eldest sister, Leah. Chi kaꞈ k'ai leh awˬ lawn k'o, chi teˇ g'aˇ cawˬ k'o leh awˬ viˉ ma Leˇaˍ lo vaˬ. Oh no. The next morning, he wakes up very angry and goes to the uncle. Shawˉ awˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh k'ai leh peuˬ jaˇ leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˬ puˍ le, Laˍbaˍ geh k'ai ve yoˬ. And he said, "Why did you deceive me?" Nawˬ htaꞈ ma teˇ ngaˬ heˍ laˇ ve le k'oˆ leh yawˇ na ve naˉ paˍ. Who was the deceiver before? Nawˬ shaˍ leh a shu le teˇ naꞈ htaˇ heˍ paˍ hpehꞈ ve. The deceiver has been deceived. Heˍ paˍ chi teˇ a shu k'awꞈ heˍ awˬ lawn, heˍ leh awˬ lawn. And then his uncle tells him, "Why didn't you check before you get married?" A shu awˬ puˍ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ le. A pa taw nawˬ maˇ yeˬ htaˇ, nawˬ maˇ shiˍ lo yeˬ htaˇ nawˬ maˇ nyi-oˬ. Now Jacob says, "What should I do to get Rachel?" Yaˍkoˆ chi k'oˆ piˇ, Ngaˬ Raˍkeˍlaˆ g'a tuˬ hk'aˬ g'a te cawˇ ve le. And the uncle says, "Another 7 years you should work." Oˇ hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ leh, Oˇ, nawˬ suhˍ hk'awꞈ g'a k'awꞈ te sheˍ hehˉ kaꞈ. What do you think Jacob said? Nawˬ dawˇ k'o Yaˍkoˆ hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ hehˉ le. He said, "Yes, I will. 7 years is nothing as long as I get the love of my life." Hpehꞈ suhˍ hk'awꞈ kaꞈ awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ haꞈ jaˇ ve pa taw leh kanˉ te-a k'oˆ ve. Yeah, these days there are love songs which men write and they say, "I will climb the mountain for you." Chi beuꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ ve liꞈ hkawˇ teˇ g'uiˬ cawˬ naˉ le, haꞈ daꞈ ve liꞈ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, ngaˬ nawˬ haꞈ jaˇ pa taw hk'aw hk'aˬ mvuh mvuh kaꞈ ngaˬ gaˆ taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. "I will swim the river for you." Nawˬ awˬ pon ngaˬ iˉ kaˆ lawˇ tawˆ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve. So Jacob also said, "Okay, another 7 years." Yoˬ, Yaˍkoˆ kaꞈ hpehꞈ suhˍ hk'awꞈ ngaˬ kanˉ awˬ te-a k'oˆ ve. There's a story of an Indian man. India ve awˬ lawn teˇ lawn cawˬ k'oˆ ma hawˉ k'aˆ paˍ le. Maybe about 60, 70 years back. Maˇ shehˍ le, 60 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ hk'e ponˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ hk'e hpehꞈ-a lo ceh naˉ. He was a painter and a teacher. Yawˇ cawˬ k'ai leh, shiˉ shehˆ paˍ leh, painting and art. Naˆ shiˍ leh paˍ hpehꞈ ve naˆ shiˍ shehˆ paˍ le. Once a lady from Europe, a royal family from Europe, maybe from Sweden, she came to India. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ Europe hpawˇ le Sweden mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, chaw uiˍ chaw mvuh yaˇ miˇ yoˬ naˉ, India mvuhˇmiˬ laˬ ve. She met him. Hk'e te leh chi ma chi kaꞈ yawˇ mawˬ ve. And they liked each other. Oˇ hpaˇ mawˬ leh hk'e leh hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ ve yawˇ mawˬ leh yaˇ miˇ ma chi kaꞈ hawˉ hk'aˆ mawˬ hk'e te mawˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve. The girl was from a royal family, the man was not, he was poor. Yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh paw sha ve yehˬ k'a laˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a. And after some time, the girl went back to Europe. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'awꞈ nawˉ le, maˇ maw, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh yawˇ g'a k'oꞈ e ve aˉ hk'aw. And the man, after some time, realized he loves her and he wants to marry her. Oˇ hk'aw oˇ hk'e yaˇ miˇ ma k'awꞈ e laˇ leh chaw haˉ chi kaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, yawˇ nyi hk'aˇ suh leh heuˆ gaˇ ve pa taw, dawˇ mawˬ laˇ ve shaˍ. He decided to go to Europe. Oˇ hk'e te leh yawˇ dawˇ cheˆ leh hk'e leh, oˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'oˆ ve. But during that time, to buy a flight ticket was very expensive and he could not afford that. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh ca po leh maꞈ vuiˬ k'oˆ ve chi hk'aˇ jaˇ leh awˬ hk'e leh, kanˉ te leh ca po leh maꞈ vuiˬ tuˬ ve yawˇ te maˇ g'a. You know what he did? Nawˬ shaˍ leh yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. He started to ride a bicycle from India to Europe and reach Europe. Yawˇ chi awˬ hkiˇ taˍ leh awˬ hk'e leh, India shu kuˇ ehˉ g'aꞈ htiˍ veu leh le, htiˍ g'aꞈ veu leh, oˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'ai ve. More than 3,000 kilometers, I think. 3,000 kiˇ lo hpaˇ hehˉ le ngaˬ dawˇ ve. And when he reached there, the girl saw it. They got married. They're married. They have grandchildren now. Oˇ teˇ hk'aˇ gaˬ ve teˇ htaˇ yaˇ miˇ ma kaꞈ mawˬ leh awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve, haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ leh chi hk'e awˬ yanˇ hk'a cawˬ hk'aw e kaꞈ. Now, coming back to Jacob, 14 years, Jacob said, "Yes, I will work for you, uncle, so that I can be married to Rachel." Yaˍkoˆ ve awˬ lawn k'awꞈ k'awꞈ la nyi shaˍ, 14 hk'awꞈ tehꞈ ma le, yawˇ awˬ paˍ k'oˆ piˇ ve, kanˉ te a k'oˆ piˇ ve. So after another 7 years, he gets Rachel, and they get married, and he's the happiest man on earth. Awˬ nu suhˍ hk'awꞈ kanˉ k'awꞈ te piˇ peuˬ ve pa taw leh, Raˍhkeˍlaˆ g'a leh yawˇ awˬ to g'a heuˆ ve pa taw ha lehˬ ve yoˬ. But that was not the end. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ leh maˇ heˆ. He gets Rachel only to discover that she was barren. Yawˇ Raˍhkeˍlaˆ piˇ a ve chi awˬ hk'aw leh, Raˍhkeˍlaˆ chi awˬ leh meuˇ k'awꞈ shiˍ ve chi, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve chaw meh ma k'oˆ ve le. God was merciful, and finally he gives Jacob a child through his favorite wife. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ha k'aˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma oˇ ve htaꞈ yaˇ cawˬ tcuh ve yoˬ. But even this did not bring any change in Jacob's life. G'uiˬsha chi taw taw ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ leh yaˇ cawˬ tcuh kaꞈ, Yaˍkoˆ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ pa k'oˆ ma, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. He still cannot trust God. G'uiˬsha yawˇ yonˍ gaˇ ma maˇ g'a sheˍ. So he continues to plan and scheme. Hkiˇ k'awꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ hk'a g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu k'ai ve. And so he says, "I will take away these wives and take everything that Laban has and run away." Yawˇ hk'aˬ hk'e kanˉ hk'a gu le k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ chi g'a shiˍ ve leh, ngaˬ hpu Laˍbaˍ cawˬ ve mawˇ teˇ ceuˬ le yuˬ a hk'e le ngaˬ yuˬ leh hpaw e k'oˆ ve. So he took the two wives, the gold and the animals, cattle of Laban, and one night he ran away from Laban. Oˇ hk'e te leh teˇ haˉ hk'e htaˇ yawˇ ve to nuˇ to shaˆ leh yawˇ ve shi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ yuˬ ve leh awˬ hk'aw leh hpaw e ve. The father-in-law gave him, he is also giving back. Yawˇ awˬ puˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ piˇ hk'e le yawˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ a ve hk'e le mehˍ le. So he was running away that night. Oˇ teˇ haˉ yawˇ hpaw e hpaw tawˆ e ve. And just like jumping out of a boiling pot into the fire, Hk'aˬ hk'e ve shuˍ ve le k'o, awˬ hk'aw leh muꞈ hko tsuhˇ cuˇ ve keu tehꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ leh beuˬ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ tawˆ tawˆ e leh aˬ miˍ hk'aw, aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuh hk'aw k'awꞈ ce loꞈ ve shuˍ. He hears that his brother Esau is coming from this side to kill him. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e k'oˆ le k'o, awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh yawˇ venˇ baˬ Eˇsawˇ chi awˬ hk'aw leh laˬ awˬ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ la tuˬ k'oˆ ve. Now this is it. Jacob is running away from his uncle. His uncle is chasing him from the back, and Esau is coming from the front. He is in between them. Yawˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ ve awˬ tiꞈ chehˇ le k'o, yawˇ awˬ puˍ mawˇ hk'aw la pa taw leh yawˇ chi hpaw la ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ hpaw la chehˇ htaˇ yawˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ kaˇ k'o, yawˇ awˬ venˇ baˬ chi awˬ hk'aw leh k'awꞈ la awˬ mehˍ le, maˬ awˬ maꞈ cuˇ shawˍ laˇ leh hk'e yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ la tuˬ k'oˆ chehˇ ve. I thought Jacob would have gone down on his knees and said, "God, enough, I want you." Ngaˬ dawˇ ve Yaˍkoˆ chi awˬ peˇ hkui tcuhˉ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, mehˍ taˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ heˆ k'o maˬ. He prayed definitely. Yawˇ bon lawˬ ve mehˍ le. And told God, "God, you promised to protect me." Yawˇ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ ka tiꞈ te ve leh haꞈ shaˉ la tehꞈ k'oˆ ve. But prayer alone was not enough for him. Bon lawˬ ve ceh tiˉ chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon maˇ lawˬ sheˍ law. He started to scheme and plan again how to run away and do things. Yawˇ hkiˇ k'awꞈ taˍ leh hk'aˬ hk'e te leh chaw chi teˇ g'aˇ ponˬ g'a tuˬ ve, hpaw e g'a tuˬ ve kanˉ hk'a k'awꞈ gu ve. So he thinks of a clever plan to save his part of his property and family. Hk'e te leh, yawˇ lehˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ponˬ g'a tuˬ ve yawˇ kanˉ hk'a gu ve. Esau, his brother, who was coming to kill him, was in God's hand. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Eˇsawˇ yawˇ awˬ to laˬ leh yawˇ htaꞈ ca tiˇ pehˍ la k'oˆ ve awˬ nyi paˍ chaw chi hpaˇ cawˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ. And if only Jacob trusted God and told him, God would have changed Esau's heart. Yawˇ G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha hto piˇ ve law k'o, Eˇsawˇ ve nyi ma G'uiˬsha cawˬ hk'e leh gu piˇ g'a-o. But Jacob could not believe in God's promises still. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ chi Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to maˇ yonˍ sheˍ. That was the situation that night. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh oˇ teˇ haˉ htaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn. Jacob had 20 long years of painful disciplining under God's hand. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw 20 hk'awꞈ tehꞈ ma chi naˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to G'uiˬsha awˬ liˇ hk'a gu piˇ ve. I'm sure he had a rough time during those 20 years. Ngaˬ shonˍ ve yawˇ awˬ to haˍ jaˇ ve, hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. It was physically exhausting, working and sleeping in the open. Awˬ to hpawˇ kaꞈ heh tehꞈ ve naˉ awˬ lawn k'o hk'e leh kanˉ g'a hteꞈ g'a te leh awˬ hk'e leh, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ a ve. Exposed to the sun, the dew, the rain. Leh mvuhˇ cha maˇ k'oˆ, leh taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, ciˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a hkanˍ te a k'oˆ chehˇ ve. That's why in Genesis 31, he says this. Chi ve caˉ daꞈ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 31 awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e k'oˆ, This was my situation, he says. Chi ve awˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ a ve tehꞈ k'oˆ ve. The heat consumed me in daytime. Taˇ vaˇ ngaˬ mvuhˇ cha tsuhˆ laˇ ve. And at night it was too cold, I couldn't sleep. Taˇ hkuiˉ k'o ngaˬ kaˇ jaˇ, ngaˬ zuhꞈ maˇ g'a. It was like this for 20 years, he said. 20 hk'awꞈ tehꞈ ma ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ. I worked for 14 years for my uncle to get his two daughters. Ngaˬ hpu aꞈ ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ hui piˇ la, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve caˉ leh 14 hk'awꞈ tehꞈ ma kaˇ te ve. And another 6 years to take care of your sheep and cattle. Awˬ nu kaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e le yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ ceˇ paˍ caꞈ ma teˇ hpaˍ g'a hu aˉ ve. And you change, uncle, my wages 10 times. Nawˬ ngaˬ kanˉ hk'a caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ pa laˇ ve 10 pawˆ tehꞈ ma cawˬ ve yoˬ. I'm sure all of you have come across some people like that in your life. Ngaˬ yonˍ ve le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw chi hk'e le ve aꞈ nawˬ g'a hpuˇ daꞈ jaw tuˬ yoˬ. And you are telling God, why this person is in my life? Hk'e te leh nawˬ k'oˆ tuˬ htawˇ, maˇ taw chaw chi teˇ g'aˇ meh ngaˬ g'a hpuˇ daꞈ ve. Jacob met someone exactly like him. Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Maybe that person is in your life to remind that you are like that. Maˇ sheh le, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh nawˬ awˬ to aꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve naˍ, nawˬ kaꞈ chi hk'e mehˍ tehꞈ k'oˆ leh. But all this discipline was necessary in order to shatter Jacob's deceitfulness and his sinful nature. Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to venˇbaˆ hk'a biˇ te leh hiˍ puiˉ jaˇ ve ehˍ hk'aˬ lonˉ hpehꞈ ve gu g'a tuˬ ve chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ. Only God could have seen something good in such a useless person such as Jacob. Yehˇ caˇ maˇ g'a ve hk'e le ve Yaˍkoˆ ve aꞈ, Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to aꞈ le G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ mehˍ le hk'a dehꞈ mawˬ leh hk'e yehˇ g'a tuˬ ve. And followed him patiently. Hk'e te aꞈ leh, Yaˍkoˆ yawˇ te ve taˇ heˆ aꞈ yeunˇ hkanˍ piˇ leh hk'e leh g'aꞈ ga piˇ chehˇ ve. Without giving up hope. Dawˇ law kuiˬ maˇ peuˬ le maˇ hpehˇ baˬ. There we see the grace of God and our greatness of our God. Oˇ hk'e te leh, G'uiˬsha ve awˬ bon G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a hpehꞈ ve. This is our God. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. In spite of our self-centeredness, our sinfulness, our selfish desires, God does not throw us away like garbage. Ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to po ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi naˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ cawˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ha k'aˉ laˇ. God is patient with all of us even this morning. Yaꞈ shawˉ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ chehˇ ve. Let's look at ourselves once. Think about ourselves, how we are. Ngaˬ hui awˬ to aꞈ nyi sheˍ le, ngaˬ hui tawˇ nyi sheˍ, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. And God still continues to bless us even if when we are sinful. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha meh bon naꞈ laˇ chehˇ sheˍ ve. That is our God. Chi lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ. So finally, after 20 years, in the second meeting in Peniel, 20 hk'awꞈ poˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Peˍneˍlaˆ G'uiˬsha mawˬ daꞈ htaˇ, God dealt a final blow to Jacob. G'uiˬsha lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve te ve. God had been disciplining Jacob bit by bit, little by little. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ htaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ le chi hiˉ te leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ te taˆ leh awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ gu piˇ chehˇ ve. And when Jacob finally realized that it was God he needed the most, Awˬ leh meuˇ pehˍ Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to cawˬ la ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ yoˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ loˍ jaˇ ve. When he said, It's enough now. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o awˬ hk'aw leh chi teˇ hkui chi awˬ hk'aw leh lawˬ taˍ-oˬ. And when he said, God, I need you the most. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ awˬ lawn teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Then and there, the Bible says Jacob was truly blessed. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaˍkoˆ chi awˬ tehˬ awˬ na bon naꞈ leh g'a. Genesis 32:29 says, God blessed Jacob there. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hkuiˉ naˆ ve 32 ehˉ 29 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve. This morning, God is wanting to bless us, our families, our churches, our people. Yaꞈ shawˉ G'uiˬsha lehˬ le, ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a bon naꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ bon naꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. He's just about willing and open to give you. Yawˇ chi awˬ hk'e leh, gu hehˇ a ve le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˉ gu hehˇ a ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ piˇ la tuˬ ve. But he cannot give if you are full of yourself. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ bon naꞈ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ to hk'a biˇ cawˬ leh nawˬ vawˆ tiꞈ tsuhˆ pehˍ ve. Firstly, we need to be broken. We need to be empty of ourselves for God to bless us. Chi pa taw leh, awˬ lawn a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui cehꞈ peuˬ e, paˆ peuˬ e tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh k'aw ehˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jacob was blessed in the place where he was broken completely. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ to cehꞈ peuˬ paˆ peuˬ ve awˬ ti htaꞈ gaˬ la ve htaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ ve g'a ve. Jacob was running away from his uncle. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ paˍ hpaw chehˇ ve. His brother was coming with an army to kill him here. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ kaꞈ maꞈ moˍ shawˍ laˇ leh hk'e leh yawˇ htaꞈ ca tiˇ pehˍ la te chehˇ. And that's the time he broke. He was empty. Oˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ cehˬ peuˬ paˆ peuˬ hk'e le hpehꞈ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. There, the Bible says, a man wrestled with Jacob. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha behˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ a. God had been wrestling with Jacob for 20 years. Awˬ tehˬ tehˬ k'o G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ behˇ daꞈ laˬ ve 20 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. But Jacob refused to surrender. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh maˇ yawˇ piˇ G'uiˬsha. God was trying to tell him and show him that everything that he did had gone wrong. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ hk'e leh, nawˬ hpehꞈ laˬ, nawˬ te laˬ ve chi awˬ hk'e leh maˇ cawˇ mehˍ. But Jacob was still stubborn. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh chi ve caˉ daꞈ leh, Finally, the Bible says God struck Jacob's hip so that his thigh was broken. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve hkui tcuhˉ k'awꞈ tawˆ hpehˇ piˇ a pa taw leh, Yaˍkoˆ chi hkui laˆ hkui laˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve. They say that the thigh is the strongest part of the body. Awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e leh chi teˇ hk'aˇ hkui tcuhˉ k'o chi teˇ hk'aˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ laˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve. And that was the part that God struck Jacob. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve leh G'uiˬsha yawˇ ve hkui tcuhˉ k'awꞈ tawˆ hpehˇ piˇ ve. The strong points in your life is what God seeks to break. Nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ leh, heh jaˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ leh, nawˬ tsuhˇ te g'awˆ te ve oˇ ve a yoˬ G'uiˬsha te cehˬ tuˬ ve te paˆ tuˬ ve. Ask yourself, what is your strong point? Nawˬ to na nyi a htoꞈ ma le, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le te nyi hk'aˇ suh jaˇ leh mawˆ tiꞈ chehˇ ve. That you're holding so much and you're not allowing God to come into your life. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ tiꞈ yuˬ tiꞈ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha kaꞈ maˇ loꞈ la tcuh ve oˇ teˇ tiꞈ a. Is it some of your habits? Nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ a leh, Maybe smoking, shu dawˬ ve na, maybe drinking, tzuhˬ dawˬ ve na, maybe cheating, maˇ heˆ k'o shu a ca heˍ chehˇ ve na, maybe lying, maˇ heˆ k'o hk'e ca te chehˇ ve na, maybe fighting, maˇ heˆ k'o hk'e leh faˇ daꞈ chehˇ ve na, maybe talking bad about others all the time. Maˇ heˆ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu awˬ lawn maˇ daꞈ ve k'oˆ chehˇ ve na. I don't know what you're holding on right now. Maˇ shuˍ le nawˬ htaꞈ ma tsuhˇ te ve na chi teˇ hkui. Like Jacob, are you a deceiver? Yaˍkoˆ hk'e le le nawˬ to ngaˬ to kaꞈ heˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ. Are you a liar or a grabber? Shu mawˇ shu jehˬ ceh g'a gaˇ ve, hk'e te chehˇ ve, tsuhˇ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh. Maybe you've been praying for 10 years, 15 years, 5 years, and God is not answering your prayer. Maˇ sha nawˬ bon lawˬ 10 hk'awꞈ gaˬ na, 15 hk'awꞈ gaˬ na, 5 hk'awꞈ gaˬ na, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ. Maybe God is just waiting for you to turn to Him. Maˇ sha G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh law chehˇ ve naˍ le nawˬ yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ a. God is just waiting for you so that you can be empty of whatever you have sinful. G'uiˬsha chi nawˬ law chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ shiˆ chehˇ ve yuˬ teꞈ tsuhˇ teꞈ k'oˆ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hpehˇ baˬ la k'aw e te leh teꞈ chehˇ maˇ cawˬ ve a law chehˇ. God is looking to break all that so that He can give you complete healing in your life. Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo k'oˆ teꞈ tsuhˇ teꞈ ve cawˬ ve g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi te cehˬ te paˆ gaˇ ve, oˇ hk'e te cehˬ te paˆ peuˬ k'o hk'e leh haꞈ shaˉ ve hk'a biˇ nawˬ hk'oˆ gaˬ la. Complete salvation. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a biˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve. He wants to give you His divine joy. Yawˇ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve. Peace that no person can give you. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve ceuˬ. And abundant blessings. Hk'e te leh piˇ jaˇ ve lawꞈ jaˇ ve awˬ bon. For your life, for your family, for your children, for your parents. Nawˬ awˬ to, nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ pa nawˬ yaˇ naꞈ laˇ gaˇ ve. God is just waiting so that we can hand over everything that we have to Him. G'uiˬsha lehˬ law chehˇ ve le ngaˬ hui tsuhˇ tiꞈ ve pehˇ tiꞈ ve teˇ ceuˬ le chaw hk'a peu-eˬ yawˇ haꞈ tuˬ ve. Just emptying ourselves and giving it to God. Ngaˬ hui ve a shaꞈ k'awꞈ e teꞈ chiˇ maˇ cawˬ tcuh ve k'awꞈ law k'o hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ-oˬ pa taw leh. And dying to ourselves. A shu yawˇ awˬ to loˍ ve ceuˬ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve. Jacob was blessed in the place where he was hungry for God. Yaˍkoˆ lehˬ, yawˇ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti aꞈ chehˇ a htaˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. He was wrestling with that God. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ beh daꞈ ve. And he said, I will not leave you until you bless me. Beh daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nawˬ bon maˇ naꞈ laˇ ceh ceh ngaˬ maˇ hpehˇ tehꞈ k'oˆ ve. How God had waited for 20 long years to hear those words from Jacob. Nawˬ dawˇ nyi le, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ 20 hk'awꞈ tehꞈ maˇ law laˬ-oˬ k'o, Yaˍkoˆ chi hk'e te k'oˆ tuˬ ve a law chehˇ ve. Jacob, someone who had spent all his life grabbing things, birthright. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ chi awˬ hk'aw lo 20 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma kaꞈ yawˇ mawˇ teˇ hpehꞈ tuˬ ve gaˇ yuˬ laˇ ve, awˉ lawˉ peu paw la g'a cawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve a hkaw kaꞈ yawˇ va yuˬ laˇ ve. Yes, grabbing birthright, grabbing women, grabbing money and property. Awˬ miˇ ma gaˇ yuˬ laˇ, yaˇ miˇ ma liˇ hk'e k'o hk'e leh hpu shi gaˇ yuˬ laˇ ve, mawˇ ceˬ teˇ hpaˍ gaˇ yuˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ. Now he lets go of everything. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ yawˇ hpehˇ baˬ. And he grabs God. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ yawˇ G'uiˬsha k'awꞈ behˇ yuˬ ve. That was the time God blessed him completely. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na bon naꞈ piˇ ve. All the people here this morning, Awˬ viˉ nyi yaꞈ shawˉ cawˬ kaˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le, are you hungering for God today? Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha meuꞈ chehˇ shiˉ chehˇ-aw laˇ? Are you willing to let go of everything that you're holding right now? Nawˬ behˇ teꞈ tsuhˇ teꞈ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpehˇ baˬ tuˬ gu hehˇ g'a-oˬ leh, God is just ready to give you and deliver His salvation, His blessings and freedom unto you. G'uiˬsha lehˬ lawˬ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ leh awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ ve. The moment you let go of everything that you're holding, Hk'aˬ htaˇ teˇ hkui nawˬ tsuhˇ teꞈ ve behˇ teꞈ ve hpehˇ baˬ laˇ yoˬ law k'o, hold on to God now. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ k'awꞈ k'uˉ k'awꞈ tsuhˇ teꞈ tuˬ yoˬ. I want to remind you, Jacob knew God. Ngaˬ nawˬ htaꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve chaw, Yaˍkoˆ chi G'uiˬsha shaˍ ve mehˍ le. We, all of us here, I'm sure we know God. Ngaˬ hui chaw chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ yonˍ nawˬ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha shaˍ. I'm sure we're all Christians here, most of us. Leh ngaˬ chi hk'e te shawˍ gaˇ ve chaw leh nawˬ teˇ g'aˇ le le g'aˇ ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. But are you holding on to God or are you holding on to something else? Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to G'uiˬsha behˇ tiꞈ-a laˇ, k'oˆ ve tsuhˇ tiꞈ-a laˇ, maˇ heˆ leh hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ behˇ tiꞈ tsuhˇ tiꞈ-a ve leh, What are you holding on to? Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ nawˬ behˇ tiꞈ-a ve? Don't be angry with God when He doesn't answer your prayers. Nawˬ bon lawˬ ve G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ k'o nawˬ nyi ma zuhˆ tuˬ maˇ loˍ. He cannot give you because you are full of yourself. Yawˇ piˇ laˇ maˇ g'a ve chaw awˬ lawn k'o nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ biˇ keu-a ve pa taw, Empty yourselves. Nawˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la loˬ hk'a peu-eˬ. Take away your habits that are ruining your relationship with God. Nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ loꞈ la tcuh loˬ. God is just enough waiting to bless you and fill you again. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ leh lawꞈ chehˇ naw chehˇ ve nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tcuh. We need to be like Jacob that night. Oˇ teˇ haˉ htaˇ ve Yaˍkoˆ hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hpehꞈ. And we need to say, God, I am not satisfied with this life I'm living right now. G'uiˬsha k'oˆ piˇ tuˬ le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh. I want to have abundant life that you have promised in Jesus Christ at all costs. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ka tiꞈ piˇ laˇ ve, biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve a shaꞈ oˇ ve ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. This is the time now we need to be Christians that really love God. Chi pa taw leh chi teˇ hkui chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Not just Sunday Christians where you go to church on Sunday and that's enough. No. Suhˉ nyi aꞈ ceh bon lawˬ leh, suhˉ nyi aꞈ ceh k'ai leh lawˬ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. We need to be filled with the blessings of God so that we can bless others too. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui maˬ hk'a biˇ piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui shu htaꞈ bon k'awꞈ naꞈ piˇ g'a tuˬ. All it takes is honesty with God. Chi ve chi awˬ hk'e leh g'a tuˬ awˬ ngaˬ huiˉ maˬ hteˇ G'uiˬsha mehˆ suhˍ g'a hkanˍ. Jacob was blessed in the place where he was honest with God. Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to kaꞈ hteˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maw leh hkanˍ yuˬ pa taw leh awˬ ti oˇ teˇ hk'aˇ G'uiˬsha bon naꞈ. Remember 20 years back when his father asked Jacob, Who are you? He said, I am Esau. Nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ leh, ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ hk'e htaˇ le, yawˇ awˬ pa na piˇ ve, Nawˬ a shu le tehꞈ k'oˆ leh Yaˍkoˆ chi, Ngaˬ Iˉsawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. But now after 20 years, God asked him, Who are you? Ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ, chi teˇ pawˆ lehˬ 20 hk'awꞈ biˇ a pa taw leh G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ na piˇ, A shu le mehˍ k'oˆ nawˬ. What is your name? Nawˬ htoꞈ ma meh le. And that time today, after 20 years, Jacob says, Lord, I am Jacob. 20 hk'awꞈ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ Yaˍkoˆ yoˬ. Which means, Lord, I am a grappler. Ngaˬ lehˬ Yaˍkoˆ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, suhˆ tiꞈ g'awˆ tiꞈ paˍ. I am a deceiver. Heˍ paˍ. There was no cunningness in Jacob anymore. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e leh awˬ lehˉ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ Yaˍkoˆ awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ cawˬ. He was not pretending anymore. Chi teˇ hkui yawˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le yawˇ g'a tuˬ pa taw leh, maˇ heˆ ve awˬ ha ca g'aꞈ te maˇ cawˬ. And when he was honest, God blessed him then and there. Yawˇ hteˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkanˍ yuˬ pa taw leh, G'uiˬsha oˇ kaˬ lo bon naꞈ piˇ. My people here this morning, Awˬ viˉ nyi cawˬ kaˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le, would you be honest with God today? Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve. And pour out your everything to God. Hk'e te leh nawˬ hk'aw cawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ. Are you all willing to be completely empty? Nawˬ awˬ to hk'a peu-eˬ k'awehˬ hpehꞈ tuˬ ve teꞈ chehˇ maˇ ka maˇ tsuhˆ tuˬ ve gu hehˇ g'a-oˬ leh, So that you would be free again. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ ngaˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ. That you will be blessed. Bon naꞈ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'a tuˬ. That you would have a spirit-filled abundant life. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a piˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ bon naꞈ laˇ ve g'a tuˬ. Christians are not meant to walk like this, hiding. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh vaꞈ toˇ leh jaˆ toˇ leh k'awꞈ keu te toˇ cawˇ ve maˇ heˆ a. That's not a Christian. Chi ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Christians are supposed to have a smile. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh shiˍ k'ai hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. And walk in the light. Hk'e te leh awˬ g'euˆ hk'a suhˍ to k'ai ve. Because you have God in you. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te chehˇ a ve. I don't want you to go back the same way you came here. Nawˬ laˬ ve a shaꞈ yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh gaˇ. I don't want you to go back the same person that you came on Thursday. Nawˬ ponˬ laˬ ve teˇ nyi a le, bon pawehˇ taˍ hpaw teˇ nyi a laˬ htaˇ ve a shaꞈ oˇ ve hk'e le k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ e maˇ maˇ mawˬ tcuh gaˇ. If you have come to this conference full of yourself, please don't go back full of yourself. Nawˬ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ awˬ to nawˬ gaˇ ve hk'a biˇ behˇ tsuhˇ laˇ leh, behˇ tsuhˇ behˇ laˇ leh awˬ hk'aw leh tsuhˇ teꞈ laˇ leh laˬ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ behˇ leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ tsuhˇ teꞈ leh k'awꞈ k'oꞈ e ve taˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ. If you have come full of yourself, let's make it a point. Let's go back full of God. Nawˬ awˬ to behˇ teꞈ tsuhˇ teꞈ laˇ ve hk'a biˇ nawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ behˇ yuˬ laˇ tsuhˇ yuˬ laˇ ve hk'e le k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha hk'a biˇ tsuhˇ teꞈ behˇ yuˬ leh k'awꞈ k'oꞈ e ve chaw hpehꞈ piˇ. Don't fight with God anymore. Don't fight with God anymore. G'uiˬsha nawˬ taˇ k'awꞈ tawˍ daꞈ cawˬ. Don't run away from God anymore. G'uiˬsha nawˬ taˇ k'awꞈ hpaw e cawˬ. Whatever you are holding right now, give it to God. Nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ vawˆ tiꞈ ka tiꞈ law G'uiˬsha piˇ yoˬ ceuˬ ve. He's just waiting to forgive you and to bless you. G'uiˬsha cawˬ law a ve nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve. I see a lot of young people, you need Jesus Christ in your life first. Ngaˬ shaˍ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve nawˬ a shaꞈ hk'aw. First Jesus Christ and the rest, everything will follow. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ g'a laˇ yoˬ law k'o, teˇ ceuˬ le chi awˬ hk'aw leh g'aꞈ yuˬ g'a. All the parents here, we need to have Christ in us so that we can give Christ to our children. Awˬ pa e chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, Hkriꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ ngaˬ hui g'a laˇ teˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a. God is just ready to bless you this morning. G'uiˬsha lehˬ shawˉ naꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'o hehˇ oˬ. Don't just keep everything to yourself. Shaˍ pa taw nawˬ k'o ceh behˇ tiꞈ tsuhˇ teꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. God is waiting. G'uiˬsha lawˬ chehˇ. Don't be like Jacob, 20 years is a long time. Yaˍkoˆ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ awˬ lawn k'o, 20 hk'awꞈ yaˇ yehˇ k'oˆ ve chaw maw jaˇ. It is you. Don't stop God from blessing you. Nawˬ to yoˬ le, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve taˇ tawˍ ba. I want us to pray this morning. Bon lawˬ gaˇ ve. Shall we close our eyes? Teˇ geh bon lawˬ a le, mehˆ cuˇ a sheˍ. I don't want this conference every year to be just an event. Hk'e le mehˆ cuˇ leh dawˬ leh chehˇ awˬ yanˇ hk'aw le, chi hk'e le k'oˆ laˇ gaˇ, teˇ hk'awꞈ le le bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw laˬ leh hk'a shuˍ chi hk'e le hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. But a time when every individual, every church comes and goes back transformed, refreshed, and renewed. Yaꞈ hk'aˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ le le choˬ kaˬ lo laˬ ve ceuˇ caˬ yaˇ maˇ k'oˆ leh bon kanˉ teˇ hpaˍ te le k'oˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha peꞈ pa laˇ leh g'a ve hk'aw k'oˆ e ve mawˬ gaˇ. I know we're having lots of fun playing volleyball, football, and the kids with jumping things and music. We are having fun. Yoˬ le, ngaˬ hui peꞈ awˬ jaˇ mehˍ. Hk'e la liꞈ ve teˇ g'uiˬ le hk'e k'o, liꞈ guiˇ kuiˬ, pawˆ guiˇ kuiˬ, tcuhˉ k'ehꞈ pawˆ kuiˬ, liꞈ kuiˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le peꞈ awˬ jaˇ liꞈ guiˇ ve. Along with that, let's go back jumping with joy because we have Christ in us and we have been blessed. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui peꞈ awˬ tcuh gaˇ ve, pawˆ toˇ peꞈ awˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh co a hpawˇ G'uiˬsha geh awˬ g'a tcuh gaˇ. This morning, I want us to be honest. Don't look at anyone, but look to God and honest with God. Yaꞈ shawˉ le G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ nyi tcuh gaˇ ve hteˇ nawˬ to le shaꞈ taˇ chiˇ nyi. And if you have something to give to God that you're keeping for yourself for a long time, today God is saying, "Today is your time. I'm gonna bless you." Nawˬ awˬ to awˬ pon ceh suhˆ tiꞈ ve behˇ tiꞈ ve mawˇ jaˇ ve law k'o, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. God is just waiting to bless you abundantly like He was waiting for Jacob. Yaˍkoˆ hk'e le awˬ yanˇ taˇ yehˇ mawˇ jaˇ mehˍ le, G'uiˬsha piˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve bon naꞈ laˇ ceh. I don't know what you are holding that you cannot give up. Nawˬ awˬ to hpehˇ paˍ maˇ g'a ve suhˆ tiꞈ ve k'uˉ tiꞈ ve htoꞈ ma cawˬ laˬ maˇ shiˍ. God is just willing to take it away from you if you are only willing to give it to Him. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ g'a ve law k'o, yawˇ lehˬ yuˬ k'ai laˇ tuˬ, We will pray. All of us will pray, but if there's anyone you're feeling that you have to give it this morning to God, because I want to be blessed with God. Lord, I want you more. I don't want this anymore that I am holding. I'm giving it to you, God. If anyone like that, you can just stand up and we will all pray together. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve le, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi chehˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ naˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e le maˇ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ-oˬ, ngaˬ maˇ k'awꞈ tsuhˆ te maˇ k'awꞈ behˇ te gaˇ-oˬ, hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ heuˆ gaˇ ve ngaˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ cheˆ g'a ve chaw law a ciˉ tuˬ laˇ sheˍ. Let's take this time, just think and let God talk to you. And if God is pushing you to stand up and give it to Him, don't stop Him. G'uiˬsha leh nawˬ ve nyi ma beuˆ laˇ leh keu laˇ leh nawˬ htaꞈ tu huˉ tcuh laˇ ve law k'o hk'e leh, taˇ jehˇ mehˍ le. G'uiˬsha k'oˆ a ve le. Let's take this time, pray in your heart. And if you have anything to surrender to God today, give it to Him. Give it to Him. Teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ piˇ tuˬ ve aꞈ piˇ tuˬ cawˬ ve law k'o, yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ, yawˇ htaꞈ piˇ. Hallelujah.